Ripengrang, ia itako load ka·engjok, neming ia itakode Tukraona ra·anggen. Na·song sabarang nanggenchim ong·ode, screen-o number donga. Ianona contact ka·na gita man·gen. Tukrani order sokbajok. Allah jane nonga ia. Aro ia malik saksa donga, ia pata malik. Aro gari malik, pata malik gimikan. Aro ia Aher Ali. Ita load ka·engjok. Ia itarangde nibo, ia koila patani itarangde namnama, na·song sabarang nanggenchim ong·ode angna contact ka·aibo. Ia na·song nikna gita man·enga. Ia ge·sa koila pata, ia ge·sa na·songna mesoketenga. Dal·dala koila patarang donga, ge·gni. Dongkuengamo. Uni gimin nanggiparangde contact ka·aibo. Da·alde uan Tukraona ra·enga, Tukrani order-ko man·a. 3000 aro ja·mano 3000, 6000. Na·song nanggenchim ong·ode nokona anga sokatin bon·enga, ia na·song nikna gita man·enga. Ge·gni donga koila patade. Na·song nanggiparangde angna contact ka·aibo, screen-o anga phone number-ko on·ataha. Unigimin itani giminde full of guarantee donga. Unigimin namen rakaba raka, namen colour-ba nama. Nanggenchim ong·ode sabarangde iako mesokoba sing·kua. Simni pata nima inenba ian, simni pata ong·ja, Bangla pata, uni ong·genchim ong·oba koilani pata ine. Namen nama, quality nama aro itaba namen raka. Na·song jajrengna gita nangjoa. Jerangan nangachim, ta·rak ta·rak contact ka·bo. Ge·gni patade dongkuenga. Nokona sokate on·atenga. Haida ia dam gita darangba, darang mahajonba on·na gita man·jawane. Unigimin chel·a sepangani kri, gari bharani krisa damde ra·enga. Unigimin on·tisa chel·kalgenchim ong·ode, on·tisa bhara bata, unigimin uade gita ra·engane. Unigimin contact ka·aibo. Itani damde namen komia. Ra·anggenok iako Tukraona.